أخيرا لقيت المكان الخبيث اللي كل غادر باريس فيه. أخيرا بقيت في ساحة العجايب، كمان عجائب العجايب هنا هتلاقوه. Todos ouviam falar de um pátio qual a Calé escolheu pra morar. E vocês dois já conhecem um pátio que é dos milagres, pois já estão lá. 街上臭名進步一個污糟地方，包庇乞兒爛鬼建造慾望。下次個神秘不見光的地方，不正經的地方，奇蹟發生。Hay en París un terrible lugar donde el niño y el canalla se juntan a hablar. Hay en París un nombrado lugar, corte de los milagros, allí vais a estar. Veig que heu trobat aquell lloc indecent on els mals de París viuen junts de fa temps. Veig que heu passat amb valor insolent i ara sou a la nostra cort. Hola, valents! Malo je na světě hrůzný, všichni se stopám celé paří se podstatě. Málo kdo zná jedno z tajemných míst, tenhle bájný Burgivu, bratři jsme zde. Har man hört om et skrækkeligt sted, hvor kun synger og ustøtte jogger sig træ. Dette vel nok legendariske sted er mirakelpladsen. Velkommen til! Heb je gehoord van dat vreselijk oord? Het is alleen bij het tuig van Parijs maar bekend. Heb je gehoord van dat mythische oord? Het is de Hof der Wonderen, dat is waar je bent. Maybe you've heard of the terrible place where the scoundrels of Paris collecting their fare. Maybe you've heard of that mythical place called the Court of Miracles. Hello, you're there. Ich med den augi og barn og kavatsje, der røst jeg øver i kvajajebat. Ich med den augi og jeg skov, der danser og en sure tankarik. Jo, joksebat. Jeg har hørt van het gruwelijk oord waar die boeven zich knus hebben ingekwartierd. Ken je de plek die beroemd en berucht is als Hof der Mirakelen? Hallo, dat is hier. Peut-être connaissez-vous ce rappel que les dieux de Paris ont choisi pour derrière. Ce lieu est un tabernacle qu'on baptise la cour des miracles. Joyeux spectacle! Kennt ihr ihn schon, diesen schrecklichen Ort, wo sich Schurken verstecken vor Ordnung und Macht? Kennt ihr ihn schon, diesen sagenumwobenen Hof der Wunder? Schönen guten Tag! Serenameros Christofo, verofu tu cosmu ja lides mazedon de qui. Imenameros paiomitico, iavliton avmaton, sa spose qui. אולי שמעתם על מקום כה מפחיד שפושעים ונוכלים מתחבאים בו תמיד. השמעתם על מקום כה מקסים שנקרא כאן חצר הקסמים. הוא יחיד! Párizsban akad egy rettentő bűnbarlang, ahol a zsiványok rejtőznek el. Párizsban akad egy bűnbarlang, neve a csohodák udvara. Ez az a hely! Hráði frétta til hörmunga staðar sem hundingja Parísar finna og ná. Kannist til máski við kingina staðnefnum kraftaverk skarðurinn. Hér hann má sjá! Mungkin kau pernah dengar sarangnya penjahat di kota Paris kejam ini. Mungkinkah kau pernah dengar sebuah pengadilan mujizat? Hallå kalian! Ti è capitato di udire in giro di un luogo che il covo dell'altro è ancor più? È la corte dei miracoli dove ogni cosa è possibile e voi siete qua! ここはパリの悪党たちの住みかなのだ知ってるかその名を聞いて驚くなよ奇跡の法廷覚えとけ 파리의 불황자 모임이 있다는 소문을 듣고 찾아왔나. 기적의 마당이 신통하더라는 소문을 들었나. 고생 많았구나. Tal vez sabrán de temible guarida en donde los pillos se suelen lucir. Tal vez sabrán que la llaman la corte de los milagros. Pues ya están ahí. Pernah dengar tempat lagu gimana penjahat Paris itu boy. Pernah dengar tempat yang pelik maya. Hello di sana! 你也许听说过有一个为地方聚集着巴黎的乞丐流氓，你也许还听说这地方真神经，也曾对他向往神奇王国。Dere har hørt om et fryktelig sted der man titter i byen var samlet en her. Dere har hørt om det mystiske stedet kalt Mirakelgården. Hallo, det er her. Powiedzcie miejsce plugawe, to znasz to paryski szumowin plac rozpiętych jest. Powiedzcie miejsce szubrawe, to znasz które placem cudów zwą. Ono tu jest! Há em Paris um terrível lugar onde a escória canalha lá vai conspirar. Há a mania deste covil chamar corte dos milagres. Vais te tramar! Connaissez-vous le terrible repère des gredins des canailles de la ville de Paris? Maintenant pour vous il n'y a plus de mystère qu'à la cour des miracles. Mon Dieu, c'est ici. Ходит мова о таинственном месте, где все негодяи находят приют. Ходят по городу страшные вести про двор чудес. Ну так вы уже тут! Možno ste počuli o strašnom mieste, kde parížska spodina mala by stan. Možno ste počuli o tvore zázrakov, práve v ňom ste, tak vítajte nám!
Kannst du heute mit Frucht, das Wetter von Paris, alles gut, der Beach kann das nicht hin. Die magiske Mythe, das Glas, ein Mirakelcode, der Hitterdüdem. เจ้าคงได้ยินเรื่องของแดนในน่ากลัวที่พวกโจรชอบมาต่อสู้กันเป็นประจำเจ้าคงได้ฟังเรื่องของแดนในนิยายที่เขาเรียกวังปาฏิหาริย์ Herkes değil şehrin gerçek yüzü, işte burada yer altında gizlenmiştir. Herkes değil şehrin gerçek nabzı, işte her an burada atar. Hoş geldiniz.